Үтүө күнүнэн, мин аатым Сандаара, мин юриспын уонна бу Сокуон сирэ видеоблог. Арай оҕону хаайыыга угуохтарын сөптө. Хас сааһыттан? Эбэтэр оҕону штрафтыыллар да? Оҕо нолуок төлүөхтээх да? Арай харчыта суох буоллун? Бу туһунан бүгүн кэпсиэҕим. Болҕойон истиҥ. Бүгүҥҥү биэриибит сокуону кэһии туһунан. Арай остуолга телефон сыппыт үһү. Аны биир уол кэлэн саҥата суох аргаайдык сиэбигэр уктан кэбиспит. Бу аата тугуй? Бу уоруу, нууччалыыта кража диэн буолар. Бу иһин икки сылга хаайыыга барыахха сөп. Арай бу телефону биир кыра уолтан улахан уолаттар ытаппытынан быдьаан ыллахтарына, бу халааһын буолар, грабеж. Уонна бу иһин түөрт сылга хаайыыга барыахха сөп. Арай бу телефону кыра уолтан былдьыы туран улахан уолаттар кырбаатахтарына бу разбой диэн буолар сахалыыта роспуонньуктааһын бу иһин биэс сылга дылы хаайыыга барыахха сөп. Бу барыта араас-араас ыстатыйалар уонна бары холуобунай кодекска бааллар холуобунай буруйу оҥоруу диэн буолар нууччалыыта преступление. Оҕо хас сааһыттан холуобунай эппиэтинэһи сүгэрий? Хас сааһыттан хаайыыга олоруон сөбүй? 16. Ол эрээри сорох буруйу оҥоруу 14 саастан буолуон сөп. Мин кырабын, мин оҕобун, ол иһин миигин хаайыыга укпаттар диэн санаа сыыһа. Оҕолору сууттууллар, бэл оҕолор колониялара бааллар. Административнай буруйу оҥоруу диэн баар, нууччалыыта правонарушение. Ол аата бу административнай буруйу оҥоруу кодексаҕа баар суруллубут буруйу оҥоруу. Холобура, оҕо кими эмэ кырбаатаҕына, үөхтэҕинэ штраф төлөтүөхтэрин сөп. Оттон штрафы ким төлүүрүй? Оҕо сокуоннай сааһын туолуор дылы, ол эбэтэр 18 сааһын туолуор дылы штрафтары барытын төрөппүттэр төлүүллэр. Оттон оҕо налог төлүөхтээх да. Өскөтүн оҕо квартира бас билээччитэ буоллаҕына, эбэтэр квартираҕа өлүүлээх эбит буоллаҕына, кини налог төлүөхтээх. Оттон кини налогун 18 сааһыгар дылы төрөппүттэрэ кэмигэр төлүөхтээхтэр. Онон төрөппүттэргиттэн ыйытаарыҥ, мин налогпун төлөөтүгүт дуо диэн. Аны өссө гражданскай буруйу оҥоруу диэн баар. Холобура, атын оҕо төлөпүөнүн ылан бараҥҥын алдьатан кэбистэххинэ, эмиэ төрөппүттэриҥ төлүүллэр. Сокуону кэһэр оҕону сокуон накаастыыр, үөрэтэр, аны инник гыныма диэн. Ону тэҥэ сокуону хаһан эмэ кэспит оҕо хаһан баҕарар уларыйан сөп. Мин сокуону кэстим уонна кэһэн бара турабын диэн сыыһа өйдөбүл. Сыыспыт киһи көнүөхтээх, сөптөөх, үтүө суолга үктэниэхтээх. Оччоҕо дьэ дьоллоох, ситиһиилээх киһи буола улаатар. Оҕо алҕаска сокуону кэспит да буоллаҕына, бэйэтин санаатын этиэн сөп, дьонунан көмүскэттэриэн сөп, бэйэтэ көмүскэниэн сөп. Ону умнумаҥ. Оттон арай оҕо быраабын кэспит буоллахтарына, оҕону сокуон көмүскүүр. Оҕо быраабын элбэх киһи көмүскүүр. Бастатан туран, оҕо төрөппүттэрэ, полиция, прокуратура, опека органа, оҕо быраабыгар боломуочунай уонна юристар, адвокаттар бааллар. Ону таһынан бэл Ил Дархан уонна Россия президена оҕо быраабын кэспэтиннэр диэн үлэлииллэр. Онон оҕолор сокуону кытта доҕордоһуохха, сокуону кытта бииргэ буолуохха, сокуону кэһимиэххэ хаһан даҕаны. Оччоҕо барыта үчүгэй буолуоҕа. Туох эмэ ыарахаттардаах, ыйытыылардаах эбит буоллаххытына, миэхэ инстаграмҥа суруйаарыҥ, мин эһиэхэ көмөлөһүөҕүм. Лайкта туруораарыҥ, биэрибитэр суруйтарыҥ, аныгыскы биэриилэргэ көрсүөххэ диэри.